Rwan, pan ges i alwad ffôn gen bos bore da, yn gofyn os o'n i ar gael i ffilmio ar ben mynydd ym Mharis, o'n i wrth y modd. Ond dwi mewn Ffrainc, dwi yn Ynys Môn, ac yn ryw reswm, mae'n edrych fel bod fi wedi cyrraedd Mars. Dwi'm yn gwybod pam, ond hei, dwi'n nabod rwy'n sydd yn gwybod. Catrin, diolch byth. Help, please. Ydw i wedi cyrraedd Mars neu be? Na, ond mae'n edrych fel tasa chdi, ynddi? Mae'r lle yn hollol anhygoel. Ti wedi cyrraedd mynydd Paris ar Sir Fôn. Hwn oedd yr cloddfa gopr fwyaf yn y byd yn ei chyfnod. Waw. Ond da ni'n meddwl bod ti waw rwan, dychmygad dod yma 200 mlynedd yn ôl. So gennych chdi'r twll anhygoel yma, y lliwiau anhygoel o'r copr. So gennych chdi 1,500 o bobl yn gweithio yma, pobl yn hwngio na raffa, yn torri'r graig, ffrwydiadau, ogla sulfur yn dŵad o'r carreg yn cael ei dorri. Oedd o'n le nad oedd neb wedi gweld ei fath o'r blaen. Mae'n ddiwydiant diddorol, ti eisiau dod i glywed mwy amdano fo? Oes, please. Mae yna amgueddfa lawr y lôn. Gret, ffwrdd ni. Wel, ti'n cael teimlad o sut oedd i dan y ddeiar i'r chwarelwyr yma yn dweud. Gynnach chdi'r offer, gynnach chdi'r dillad, y canhwyllia. A mae'r garreg yma, ti'n teimlo'r oerfal a'r tamprwydd yn dod o ddiarni. A mae yna chydig ogla fyd oes, ti'n clywed chydig o ogla. Ond os ti'n dod i gael golwg yma, eich gei di cymas neff o beth sydd fan'na, eich di gael naws go iawn. Agor hwn, ia? Ie. Ach. Beth yna? Ogla sulfur di hwnna, dyn oedd sulfur yn codi pan oedden nhw'n torri'r graig, a hwnna sy'n o'r gleuon Cris a chdi wedi clywed yn chwarael. Dim yn neis iawn, ydy? Na, di. Eich o chi eisiau sniff o hwn i weld sy'n hynna'n gwella pethau? Oce. Beth yna? Powdwr ddi di hwnna, so dyna chdi, dyna tydyn nhw'n ffrwydro'r garreg. Dwi'n mynd arbennig o neis chwaith. Dim ond sy'n ni wedi licio gweithio lan. Na, sy'n mynd braf. Och. Bo hwn yn un o'r prif resyma drost lwyddiant y copr yn yr ardal yma, sef sheet o gopr ydi hwn, a mae o'n cael ei ddefnyddio gen y llynges i roed ar wylod i llonga. Wel, nath nhw'n stopio'r llonga rhag bydru, neu nhw bara'n hirach. Ac welwn ni fama, llong enwog iawn iawn, yr HMS Victory. Oedd hon yn gwch, oedd efo copr o Sir Fôn ar ei gwylod ti. Waw, o'n i'n gwybod na. Mae'n bosib deud bod copr Sir Fôn di helpu efo Trafalgar, ynddi? Wel, yndi. Yndi. A'r dyn yma sy'n gyfrifol am yr syniad yna, Thomas Williams, brenin copr. Mae'n twrna oedd o Sir Fôn, a mi lwyddodd o i ddod yn reolwr 2 o'r mwynfeydd clopr, y 2 prif gladdfa oedd yna ar mynydd Paris. Wan, mi nath o ffortiwn enfawr iddo fo ei hun. Nath o weithio allan, nath o dim just y copr a'r graig sy'n bwysig. Mae'n bosib gwneud deunyddiau fatha'r sheets yma, fatha'r hoelion yma. Felly mae gennym fo busnesa am hob man, oedden nhw'n allforio'r copr o fama, oedd gennym fo le toddi yn Abertawe, oedd gennym fo le i rowlio copr yn Rheffynon, a mi oedd o'n allforio copr o Amlwch drallan i'r byd i gyd. Entrepreneur byd eang go iawn. Dyn pwysig iawn. Dyn pwysig iawn. Ond mae yna bobl bwysig ar ben arall y graddfa hefyd, felly os ti eisiau dyfynu grisia, neu ddangos chdi. Wel, ti'n gwybod lawr grisia gyda ni, Thomas Williams, dyn nath wneud ffortiwn allan o'r diwydiant copr. Ie. Wel, pobl yn sicr nath ddim wneud ffortiwn oedd yr merchaid yma, yr Copper Ladies. Oedden nhw'n gweithio yn ôl y sôn 12 awr y diwrnod yn gwneud gwaith andros o galad, ac i gwaith nhw oedd torri'r garreg i lawr yn darna man yn mwyn i doddi fo. O'n nhw'n sôn bod nhw'n gwisgo dillad arbennig iawn, oedd gen nhw het uchel, oedd gen nhw fannag, oedd yn heiarn, fel bod nhw'n gallu defnyddio mwrthwl 4 pwys wedyn efo'i dilo ac i dorri y garreg yma. Andros o waith trwm a gwaith calad, am fawr ddim o gyflog. Waw, hyfryd yn dri. Mae'n braf yma, dydi. Mae'r haul yn gwenu, mae'n ddistaw neis, mae'na bobl yn mwynhau ar y gwyliau. Mae'n anodd credu mewn gwirionedd na hwn di'r un porthladd y welson ni fyny grisia yn y lluniau yna sy'n llond y llonga mawr sy'n allforio copr allan i'r byd. Anodd credu na hwn oedd y porthladd copr mwyaf byd yn ei gyfnod. Ie, anhygoel dri. Mae'n anhygoel dipyn o beth. Diolch ti, Catrin. Ti'n meddwl be? Dwi wedi mwynhau a dwi wedi dysgu lot o fi. Diolch. Ond croeso, dwi'n falch bod chdi'n gwybod mae dim yn Ffrainc mewn mynydd Paris. Ie, diolch, Catrin.